Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kali ini seperti biasa akan ngurek, boy. Ngurek di mana kita lokasi? Dereng. Danau Cipondo, boy. Kita akan ngurek di Danau Cipondo. Semoga berhasil. Hari ini ditemani Bang Sapri. Marah-marah mulu nih Bang Sapri. Ini Haji Hasan lagi nguyah kacang. Lubangnya boy, meyakinkan. Boy. Babon lagi babon. Wis, enak banget nariknya. Mulut nanti dia Ajib. Agak babon ini mah, agak babon. Mantap. Ajib boy, ajib.
trek bray. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Tarikannya woi babon Cipondo. Mantap. Hei. Super Sebastian. Ya, mocel ya. Udah, pulang aja. Au. Tarik dong, Mas. Iya. Kameramen pegel ini, nongol-nongol belut. Cet. Mana? Mana kepalanya nongol-nongol? Ya, babon boy. Ini super boy. Ini 1,5 kilo boy. Mantap. Mantap asli. Ini babon benar boy. Pangamerakeun. Siap. Yo, posisi gitu. Oh, mantap, Bro. Mual gagal ya mah. Mual gagal. Aya 3 kilo ya. Meter ini. 3 kilonya. 5 kilo, Bang. 5 kilo. Wah, Wih. mantap. Mantap. Siap. Keren pokoknya, keren boy. Cip. 4 kiloan lah. Wih. Bro. Bener ini mantep ini. Oh. Nggak salah yang ngajak ke lokasi ini siapa ya? Wah, emot. Mantap. Tuh dia juga tuh anak sekolah pengen dia tuh. Aji. Belut nama tang belut. Iya. Idoy kemana Idoy ya? Wih. Makannya sama belut. Anjing. Iya weteng bisa nambah iya kali. Mau jadi wasit. Ayo boy. Cukup sekian dulu kayaknya nih. Cukup sekian dari saya. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.